Nau mai ki te hōtaka o Kimikimi i te Mate. I tēnei rā, i tuhi tētahi runga i te kanohi o Nonohau, i a ia e moe ana. Tuhi runga, tuhi raro. Tuhi roto, tuhi waho. Tuhi, tuhi, tuhi. Nono ngongoro, porotorotoro. Kia tahuri ake tātou, kia tātou matekite. Nono, kei te pai koe? Uai, kei te pai au, he tuhina noa iho kei taku kanohi. E oho iPhone, kei te hōhā katoa au ki a koe. Oh, aroha mai! Pātai noa iho au, kaua e āwangawanga māku e kimi i te nanakia. He aha tētahi karakia e whakatika i taku kanohi? Haramai, kei roto nei. Oh, hiki anō! Te waea! Kare roto nei, ke huahi. Nono! E oho! Ko koe kē te nanakia! Hoha!